ye tourisme, yaani ye matembezi. Ye madaye ya pvili, iyo ikantsi harumwa ujumbe utoka ngosuli pvanu ye tarehi 8 ya octobre, ikao iyo ngayanguhao ha Dubai, yambwao ukaya Mission Consortium Verpon. Izo ndeze mada mbili ikao ngarutaka uzizukuru pvanu usiku wa leo. Apvo nge, hwandisa, ngarutso handisa harumwa inu yambwao la traversée du Katala, ikao nitsuka hwendelea ye tarehi 12 ya octobre. Na ye mada iyo wadjoka huitekeleza sawa nupvanu, handani ngapvo Ali Ahmad Ali, ikao nde rais wahe ye CADEF, ngapvo Antoine Hubert, ikao délégué général wahe ye F-SABER, ewararu ngapvo Nasabia Darwesh, ikao nde gérante wahe Eco Masiwa. Wao ndo wadjoka utekeleza harumwa inu ye mada yambwao la traversée du Katala. Inu point de presse ya uyeleza yeze mada izo, nizitsoka udjiri hunu ye tarehi 12, ikao izo zitsotsanganyiha pvahanu pvwadzima. Apvo nge eka risa ritimizi ngarutso ubuliya masuala mayili mararu, wandru washinde waelewe. Je vous passe donc la parole pour l'ouverture de ces deux événements qui vont avoir lieu le 12 octobre prochain, dont la cérémonie de présentation publique des parcours de randonnée identifiés sur Ngazidja. Ce sera le premier point qu'on va discuter avec la délégation qui est là. Et puis, le deuxième point, ce sera la mission Consortium Verpon, qui aura une mission ici aux Comores du 8 au 13 octobre. Donc la mission arrivera le 8. Donc voilà les deux points qu'on va discuter aujourd'hui. C'est un point de presse. Mais à la fin du point de presse, vous pouvez poser deux ou trois questions. Sinon, si vous avez besoin d'interviews, ils seront prêts à répondre à vos questions. Donc, la séance est ouverte. Je vous laisse la parole. D'accord. Watukufu, assalamu alaikum. Salam. Merci beaucoup. Donc je suis très content de pouvoir vous présenter l'action du parcours qui s'appelle la traversée du Karthala, avec donc le représentant, le président de la CADEF aux Comores, Ali Ahamada, et Nassabia Darwesh, qui est gérante du tour opérateur Eco Masiwa. Moi, je suis Antoine Huard, délégué général de la Fondation SABER. Donc cette rencontre, c'est pour évoquer la cérémonie du 12 octobre qui concernera la présentation publique de la traversée du Karthala. Cet événement, ben, vise à présenter ce parcours de grande randonnée qui a été baptisé Traversée du Karthala. C'est un parcours de 73 kilomètres qui permet de traverser l'île de Ngazidja du sud au nord en 5 jours. Il débute à Nyumbadju pour se terminer au lac Salé et il traverse beaucoup de sites d'intérêt touristique et écologique, hein, tels que le massif forestier du Karthala, le cratère, le plateau et le massif de la Grille. Et pour finir au lac Salé, donc au bord des plages du littoral, enfin, le plus remarquable, on va dire, d'un point de vue touristique de l'île. Il va offrir la possibilité à ceux qui suivront ce parcours de se rendre compte de la richesse et de la diversité des paysages de Ngazidja. Mais l'idée, c'est aussi de permettre à ces visiteurs, à des visiteurs étrangers, de pouvoir découvrir la culture comorienne, notamment à travers des étapes du parcours qui se feront dans les villages. Donc c'est un aspect important. Donc la mise en lumière de ce parcours à travers des opérateurs touristiques. Donc voilà, j'ai Nassabia à côté de moi qui pourra aussi peut-être compléter l'intérêt de ce type de produit pour ces acteurs touristiques. Donc cette mise en lumière, ben, elle vise aussi à rencontrer de Grande Comore pour le tourisme de randonnée trail. Voilà. Donc ce sentier est proposé par le gouvernorat de Ngazidja dans le cadre d'une initiative qui est portée par le consortium CADEF et Fondation SADEV. Et il bénéficie du soutien du programme Facilité Emploi du ministère de l'Emploi et du Financement AFD. Cette initiative, autour de nous et de cette initiative, il y a également beaucoup une mobilisation importante de nombreux acteurs, et notamment l'Agence des parcs nationaux, parce que ce parcours touchera deux des parcs nationaux de Grande Comore, l'ONG Ulanga, Ekomasiwa, l'ONG Tourisme Sans Frontières également, et l'association des Amis Nyumbadju, entre autres. Donc cette action, elle s'inscrit en cohérence avec plusieurs dynamiques, notamment avec la stratégie nationale et insulaire de renforcement de l'attractivité touristique des Comores, hein. Donc ça, je fais écho notamment au plan Comores émergent ou aux orientations qui ont été dessinées par le schéma stratégique de développement touristique de l'île de Ngazidja, qui avait été commandé par la gouverneure et réalisé en appui avec l'ONG Tourisme Sans Frontières. Cette action aussi de randonnée, elle, c'est pas non plus une initiative vraiment nouvelle parce qu'elle prend la suite, elle s'inscrit dans une dynamique qui a été initiée déjà depuis de nombreuses années par des acteurs sur place, notamment les nombreuses associations qui portent un peu ces enjeux de randonnée, de tourisme vert, et qui valorisent le patrimoine environnemental et historique des Comores, notamment l'ONG Ulanga et le docteur Ouledi, qui est un militant de ces causes depuis très longtemps et qui nous accompagne aussi dans cette initiative. Et puis cette action de sentier va aussi dans la dynamique de création des parcs nationaux des Comores. Voilà, ce parcours passera par ces parcs et donc là, dans les perspectives d'aménagement de sentiers pédestres, hein, donc ce seront des activités qui seront menées aussi et qui rentrent un peu dans les objectifs des parcs et qui vont être menées en lien avec l'Agence des parcs nationaux. Voilà. Je vous remercie. Peut-être repasser la parole pour le programme de... Donc, ce qu'il faut comprendre aussi, c'est que cet événement se fera en deux temps. Hein, cet événement se fera en deux temps, dont le premier temps, ce sera la cérémonie institutionnelle et présentation. C'est-à-dire, il y aura une projection vidéo qui sera projetée à l'assistance de la grande randonnée sur Grande Comore, ainsi que des randonnées courtes. Et vous sera donc présenté pour apprécier le travail qui a été accompli, pour pouvoir mieux comprendre qu'est-ce que c'est que cette traversée du Karthala. Donc après, cette cérémonie sera par ailleurs marquée par la première action de balisage du parcours et la pose de la première pierre avec le traçage du premier poteau de balisage, ainsi que par le lancement du concours de logo pour le parcours intitulé La traversée du Karthala. C'est-à-dire, si on a intitulé La traversée du Karthala, c'est pour qu'on comprenne très bien que pour aller au Karthala, on doit passer par plusieurs, on a la chance de passer par plusieurs actions qui permettra aux villages et aux endroits et les sites qui sont répertoriés, dont les gens vont traverser pour arriver au Karthala, de donner du travail, pour ne dire que ça. Enfin, ça permettra d'avoir des activités touristiques qui permettront justement à ces villages d'avoir une visibilité plus pointue. Ensuite, le deuxième temps, ce sera l'animation des stands. Et ça, ce sera de 11 heures à 15 heures. Il y aura donc des stands où les agences touristiques vont pouvoir exposer leur façon de travailler, de qu'est-ce qu'ils proposent justement aux touristes et qu'est-ce qu'ils proposent à la population. Donc c'est une ouverture assez large sur le tourisme aux Comores. Voilà, en quelque sorte, la façon dont va se dérouler cette cérémonie, cet événement, le 12 octobre prochain. Si vous avez besoin qu'on exprime en comorien, il n'y a pas de souci. Ça sera mieux parce qu'il y a des gens qui nous ont dit que parfois, on parle encore beaucoup de français. Ok. Mieux vaut qu'on fasse le shikomori et après on va poser quelques questions. D'accord. Entendu, oui, oui. D'ailleurs, je m'excuse de ne pas pouvoir m'exprimer en shikomori. Je suis vraiment désolé. Ah ouais. Mais les spectateurs ils ont dit tout le temps que on base uniquement en français. On peut mélanger les langues. Non, non. Ah, Shikomori d'abord, et puis après, ils vont poser les questions. C'est ça. De préférence. Lui, la dame, elle parle d'abord en comorien, comme ça, on va poser les questions. Ndrongo ya Omar. Ah, vous l'avez pas. Ah, j'ai pas changé. Salam alaikum. Alaikum salam. Mimi Nasabia Darwesh, gérante wa agence ikao parwa Ekomasiwa. Agence ikao yo ufanya matembezi, yo organiser ze randonnées, ze circuits balnéaires. Je suis là. Ngami pvanu leo, tsidjibu halisi ne projet yinu, mimi partenaire wahayo. Mana mimi miongoni mwa wandru wadjoka ubénéficier ye projet en tant que tour opérateur et réceptif. Ngedjo ni permettre nilekeze ze produits zahangu zike durable et responsable. Donc je suis là pour ça. Kayiri, kayiri, renge Shikomori nono. Ah, assalamu alaikum. Amade ni mdjuwao, mongoni mwe fanikiwa mwando ya sana. Wangalie utamaduni ne tourisme, matembezi hunu Komori. Akayunga indja harumwa ye inambwao émergence à l'horizon 2030. Ne ndrongoo ya mwando ndo basa wa ntsi harumwa inu yambwao tourisme, wakayi ndo djuka utsonga entsi djulwa, wandru wahundre hazi, wandru ntsi pia. Gouverneur hatsaha shama shiparwao Tourisme sans Frontières, warifanye schéma directeur ya tourisme ya Shingazidja, ya hunu Ngazidja, ya Ndzuwani ifanyiwa, sisi ritsaha wadjau, yo nde yatsonga, rashinda rahundra wandru, warisaidia harumwa ze hazi zinu. Haizo, ya hwa idjao, mfumo udjao, wadjuka shuhuli ya ukaya ngaritsao ndziani, inu yambwao randonnée, yaani ya matembezi, sha ya mindru, wandru wasira mwe Kartala, sha nane mabavu ya saya. Ya handani inu iparwao traversée du Kartala, yo ngayidjuka ntsu ntsanu. Wandru wadjenda mahala waziye, walale, hata ntsu ya pvili, hata ntsu ya tsanu. Sha ngapvo randonnée za saya, za ntsu mbili, hau ntsu ndzima, hata hunu Lac Salé. Sha, e muhimu ndo ukaya, harumwa mene yatekelezwa pvanu, traversée ni mwendo, ndo ukaya, ngaridjo pvira mabavu mendji, yapvo ngapvo wanantsi, na maraya, na inambwa communauté, walo yapvo, harumwa ye midji iyo karibu, wangao tuka hundra hazi, wangao tuka hundra wonese utamaduni wahao, ngapvo zila hazi zahao, wazifanya za kawaida, na ula utamaduni wahe ntsi, yapvo Mungu haipvendza, zila zidjoka ubuha, nde mana ono facilité emploi walo pvanu, ngadjuka ushababi ngwadjuka hundra hazi, ngwadjuka fanya formation ya guide, ma guide ya touriste, ngwadjuka onesa wandru pvanu, omahala pvanu, unu mdji kadha, emani yanu mahala kadha, endziya inu no kadha, e place inu no kadha, izo pia wadjau, ngadjuka utsonga wandru washinde, wahundre hazi, harumwa ushababi, rangu ma touriste, udja wadjuka udja, na wadjau, harumwa e randonnée iyo, wandru ufanya inu shamba utrail, eka mndru angalia harumwa e télé, mathalani la Diagonale du Fou, La Réunion, o ulemengu wendji wako hudja, ili wafanya e traversée iyo. Haizo, ya howa iyo, wadjuka ukaya e présentation, wadjo honesa e traversée iyo harumwa écran, wandru waone e namna idjoka upvira, ngapvo photo tsalinu, ngilo pvanu, mithali, ngamdjo wona. Après, ngadjuka uka ze stand, ze stand izo, ngadjuka ronesa wandru, wadjuka uka harumwa ze hazi, zilo harumwa e traversée iyo. Ngapvo wandru wa ze tour opérateur nge pvanu, ngapvo wandru wa ze hazi emploi, ngapvo wandru wa he scout, ngapvo wandru wa he cause pia, wadjuka usaidia wandru, wadjuka uroha. Ili wandru waeleze ka inu hazi. Inu hazi, yaani mndru katsoka guide touristique, ye mndru usoma, mndru abala wandru, ili pvashinde nge dingohi, madama wadjuka bwa ze loteli wadjau, wandru wadjo kaya ngapvo namna ya wandru harumwa, mndru ya waswili harumwa e Kartala, sha harumwa ndrongoo zapangwa, mndru katsobala mkoba ya tima indru yandzao, mndru katsopvaze ngo mndru yandzao, sha ngapvo namna udjipanga, mndru yende afanye iyo traversée iyo. Haizo, ritsengelea wananyasi wanu SADEV, ikao ngarafanya zila sinao rangu uhale, rangu maha mindji kabisa, wabuwa atelier ilo hula Djomani, isomesa wandru hazi za bundo na kadha kadha, waungwa harumwa projet ya saya, mdjumwa inu yahe ulekeze patrimoine, ngani mwiyo handa nyumba dju, ila ya mshambula, djuka ulekeziwa. Izo pia za ushinda, wandru watekeleze, namnadje, entsi djuka ushinda, ile isiwa, lihundre wandru, wadje, watunde, wadjuwe, ili entsi basa uwe harumwa tourisme. Ngapvo wandru wendji, osiku iyo, ya howa, yapvo baanda ya kandra waonesa traversée iyo, ngapvo djuka kwaziwa ngau ya mwando, mana pvaheya mahala mndru adjuka handisa, no mana mdru ka uwaswili, yo amba balisage, mdru udjo pvira nda hupvi, mdru kana udjo pvira hunu, mdru kana udjo kantsi hunu, zo pia udjo onesiwa. Sha wadjau, ngapvo ze stand, djo ka onesa wandru, djo ka ukapvo pia, wafanyao hazi autour, ngapvo wafanyao mafoto, ngapvo wabalia wandru, ngapvo waonesa utamaduni wao pia, ngapvo djo ka ukapvo waonese, ngesa ila rilance concours yahe logo, ukaya il faut pvake mna namna ya honesa ka indrongo kadha, yo ngedjo lancer wapvo siku iyo ya howa, djo handza randise rangu pvo tasi saa raru hata rangu za saa shenda, yawo ngapvo djo kala alikwa wandru wadje waone utamaduni, akalo utamaduni ndo ulo usoni, sha harumwa ndzia pvokao za mwendo na loisir na sport. Apvo Mngu aipvendza, waontsi pia waparwa, re athlétisme pia utoka kwa buhari yapvo, akwa wangu wana fikira saya, usura ya traverser yo harumwa ye trail. Donc, izo pia yo projet ko ngiyo nyindji kabisa. Ngaromba Mngu ndo msaada wahanyu mrisaidie ili entsi idjulwa he Karthala, aka iyo nde kapvatsi cratère nkuu harumwa ulimwengu hama nde Karthala. Iyo rende ha picha kuu lahe ntsi. Marahaba. Ouais, c'est mieux présenter maintenant. Yapvo ngaridjo onesa mbapvi harumwa écran, enamna idjo ka upvira, ngesa ila mpvweze masuala. Donc, ce sera ce qui va présenter aussi un peu plus en détail encore le 12 octobre. On va faire une présentation un peu rapide. Donc le parcours, voici un peu le tracé du parcours qui part de Lumbadjou. Là, c'est la vue sur la globalité du parcours. Donc on voit les cinq étapes qu'il traverse, une distance de 73 kilomètres, donc c'est pas une randonnée d'une journée. Il y a au moins 5 jours de marche. On peut remarquer aussi le cumul du dénivelé positif et négatif. Donc c'est, voilà, on est quand même sur un vrai sentier, une belle randonnée, une belle grande randonnée. Alors pour la première étape, donc c'est un départ donc de Djumashongo, un pré-départ de Djumashongo avec la petite montée jusqu'à Lumbadjou. Donc on a 1 kilomètre 2. Et là, de Lumbadjou, on marquera le vrai départ de la randonnée. Donc, dans le cadre du projet Facilité Emploi, on a des actions aussi en faveur de l'association des Amis de Lumbadjou. Notamment, il y a la perspective de création d'une offre d'hébergement sur Lumbadjou qui pourra bénéficier aussi de cette dynamique qu'on essaie d'insuffler avec le parcours de randonnée. Donc, de Lumbadjou, le sentier commence par suivre une ancienne route qui était la route entre Lumbadjou et Bomboni. Donc là, on est sur un terrain un peu plat. Vous voyez sur le dénivelé, la première partie assez plate. Et après, on attaque les choses un peu plus sérieuses, qui est l'ascension du Karthala. Alors là, on reprend le tracé historique d'ascension du Karthala à pied, le chemin qui était pratiqué avant l'ouverture de celui par Mvuni. Et ce qui est intéressant aussi, c'est qu'il permet de recréer un sentier purement randonnée qui aujourd'hui est moins praticable avec le développement de la route, l'accès par la route jusqu'à Trandoni et Mvuni. Donc là, c'est intéressant aussi pour les acteurs touristiques de randonnée de pouvoir réutiliser un sentier vraiment propre à la randonnée. Donc, première étape à Convalescence. Donc là, ce serait dans le cadre d'un bivouac. Voilà, quelques vues un peu, c'est vraiment, voilà, c'est une étape qui est assez exceptionnelle en termes de paysage, de richesse écologique. Et là, on est en plein dans le périmètre du parc national du Karthala. Donc l'arrivée, on voit le point de départ, l'arrivée. Quelques-unes. Alors, sur cette partie, il y a quand même pas mal de difficultés, notamment des questions de franchissement. Il y a eu pas mal de, c'est un endroit qui est très humide, hein, et donc il y a beaucoup de rivières et de cours d'eau qui longent le chemin entre Lumbadjou et Boboni. Il y a eu des ponts qui ont été effondrés avec les derniers événements climatiques. Donc là, il y aura un vrai sujet de savoir comment aussi rendre plus praticable ce premier tronçon. Hop. Voilà, ça c'est l'endroit de Convalescence qui peut rappeler des souvenirs à certains d'entre vous et qui est assez exceptionnel et très joli pour le premier bivouac. La seconde étape de convalescence, donc il y a une ascension sur le sommet du Karthala, puis une redescente par le nord. Là, qui est une redescente un petit peu complexe aussi, parce qu'on est vraiment sur les coulées de lave, là. On est sur un paysage qui est plutôt beaucoup moins boisé, donc avec des panoramas incroyables. Voilà un petit peu quelques images. Hop. Et donc, l'arrivée de cette deuxième étape nous amène aux ruines de la ferme du Moulin, qui est pas très loin, qui est au-dessus de Bahani. Voilà, en orange, vous voyez, c'est la piste qui permet de Bahani de remonter jusqu'au point de bivouac numéro 2. On aurait souhaité, si possible, mettre une étape déjà dans le village, mais il y a un dénivelé quand même conséquent entre la ferme du Moulin et le village de Bahani qui, se rajoutant avec la journée de randonnée, était trop compliqué en termes d'accessibilité, ce serait trop lourd. Et par contre, le site est assez accessible depuis Bahani. La troisième étape, donc, on finit la descente, on passera à proximité du lac Ansongoma, et donc elle reprend le chemin des ruines de la ferme au Moulin jusqu'à Dibwani. Donc un peu plus courte, là, 13 kilomètres, beaucoup moins dénivelée que les précédentes. Et donc ça permet d'arriver pas trop tard éventuellement à Dibwani, qui serait là un village étape dans le cadre de ce parcours, qui pourrait accueillir donc pour la nuit les randonneurs qui viendraient faire le parcours et puis permettre aussi pour ceux qui seraient éventuellement de l'étranger de pouvoir mieux se familiariser avec la culture comorienne au village. Donc là, le plateau Dibwani. Et là, jour 4, ce serait de Dibwani jusqu'à Dimadjou. Donc là, il y a des sites aussi assez remarquables, notamment les grottes, qui pourront être vues. On rejoint le massif de la Grille. Enfin, il y a des très beaux panoramas également. Et une étape à Dimadjou. Et la dernière étape de Dimadjou qui permet de rejoindre le lac Salé. Donc une étape de 17 kilomètres, avec un passage sur Kwa, il y a, ouais, des grottes de Batsa, Mtsiamuli. Donc c'est une étape aussi intéressante et qui permet de rejoindre, voilà, le littoral nord de Ngazidja. Et puis on l'a figuré sur cette carte, mais après il y a des possibilités qui seront organisées avec les hôtels, avec les tour opérateurs aussi, éventuellement pouvoir faire des transferts du point d'arrivée jusqu'à des lieux d'hébergement touristique qui pourraient marquer la fin d'un séjour. On va revenir, il y a eu, voilà, là, des images pour l'arrivée. Donc, il y a, autour de donc, ce grand parcours, il y a beaucoup d'autres balades très intéressantes aux Comores. La traversée du Karthala, on peut pas prendre tous les points d'intérêt de Grande Comore. Et l'idée, c'est aussi que ça permette de dynamiser l'activité randonnée, la rendre visible et attrayante aussi pour des touristes étrangers. Ça veut dire que pour les étrangers, ce sera intéressant de se dire il y a un parcours sur une semaine qui permet de voir autant de diversité et qui pourrait aussi être un facteur d'attractivité touristique pour les Comores. Donc c'est vraiment dans cet esprit que le projet est pensé. Donc il y a eu d'autres parcours qui ont été aussi identifiés dans le cadre du travail. Et on s'appuie aussi sur ce qu'a déjà pu avancer d'autres acteurs, en particulier l'ONG Oulanga, qui a déjà fait un gros travail de recensement des points d'intérêt touristique et de balades à faire. Et donc ça s'inscrit vraiment en complément, ça enrichit déjà ce large potentiel de promenade et de balade aux Comores. Voilà. Sinon, tu peux peut-être préciser un peu aussi pour les opérateurs touristiques comment ça peut devenir, comment mettre en place des actions, des produits pour accueil de groupe autour de ça. C'est tout ? C'est bon ? Oui. Ok. Merci. Avant de poser vos questions, je vais vous dire que dans cette salle aussi, il y a Mohamed Hassani, chargé de mission, qui fait partie de la commission chargée justement de cet événement. Et aussi, pour ceux qui voudraient aussi une interview en arabe sur ce sujet, ou bien une intervention en arabe, il y a mademoiselle Nathalie qui est là, madame Nathalie, qui est là, qui pourra donner des nouvelles. masuala, kama masuala. Vu le Même si aujourd'hui on aménage, bien sûr, parce qu'à Mvuni, vers là-bas, il y a une route qui fait. Mais comment vous allez positionner tout ça pour que le citoyen lambda arrive à éviter le danger ? La deuxième question, c'est en shikomori que je pose aux autorités comoriennes. Ardjo kana ye projet hama nda yinu tsi projet nyangu. Na hazi hama nda zine zindji, ngazitsungo uziya harumwa ze atelier, ndo katsuona suivi. Sirikali ya Ngazidja, nganyina moyen hindri nikao ngamdjo ushinda mobilisize wala ma techniciens mwawalalika, bien sûr, izo moyens financiers, wadje wa faciliter écotourisme harumwa yentsi. Mana ngaridjuwa ukana Ngazidja uyo sha itsodjoka ubuna tsahu harumwa mva wa matembezi. Sha mndru nguono hama ngapvo négligence du côté des autorités, apvo karitsuamba ya Ngazidja bahi, mais au niveau national. He, omsaada ikao, mndru kahurwa ya harumwa ye affaire yinu, no ili Wakomori wao wahisi ya ukana kweli, ye sirikali ya Ngazidja wadjo handza ye raia Mkomori yadjuwe utembeya harumwa ye kartala, hama ndapvo yalawo pvanu yende Moroni. Moi, ça répond par rapport à ça. Ouais, donc sur la question du balisage, ouais, c'est une très, très bonne question. Ben, là, il y aura des activités de balisage, donc qui s'inspirent déjà de ce que fait le pays en termes de balisage de sentiers, notamment avec des choses qui soient assez simples et remarquables, soit de la peinture ou des poteaux directionnels qui seront à aménager. Et justement, aujourd'hui même, il y a une mission en cours avec, donc, avec un agent du département de La Réunion, donc La Réunion qui est un partenaire du gouvernorat dans le cadre de la coopération décentralisée et qui a vraiment développé une activité économique autour du tourisme nature. Et là, aujourd'hui, on a un agent du département, un agent technique, qui est en mission sur le terrain avec des éco-gardes des parcs nationaux du Karthala et des membres de l'ONG Ulanga, où ils sont en train de, justement, en reprenant le parcours, de voir un peu les difficultés qu'il y aura, les points qui seront aménagés sur le parcours, les franchissements à faire, et puis qui vont commencer à mettre en place les bases pour pouvoir faire cette signalisation et ce balisage sur le parcours. Et nous, dans le cadre du projet, on va pouvoir, dans le cadre du projet Facilité Emploi, on a un budget pour engager des actions de balisage et quelques actions d'aménagement de parcours. Et donc ça, ce seront des actions qu'on va justement mener avec ces acteurs, avec l'association des guides, avec l'ONG Ulanga, et pour la partie des parcs, du parcours qui traverse les parcs nationaux, ce sera donc avec l'agence des parcs nationaux que ces activités seront réalisées. Merci. La deuxième question. La deuxième question. Apvo sisi ngaridjo urenga mbapvi shikomori ridjibu la yahe budget, surtout nda ya sirikali. Nyontsi pia ngamdjuwao inwani yatrilwa ni président de la République, ya émergence d'ici 2030. Ngamwonao hama ze projet AFD na ze mbawa internationaux walo pvanu wa financer mapesa tso mashashi, ili yadje yasaidiye mwana Mkomori, yana mwana Mkomori pvoka ngwandzo yabasauhe ha projet yafanye, yadje yanikwe mapesa yayo. Iyo nde yakatsongeza sisi CADEF na SADEV, rifanye consortium ya ubeha projet ambao écotourisme. Écotourisme iyo rende yangaliwa, rihundru ye projet iyo, rinikwa budget itso ntsashi. Uko ngari weshileo marahaba gouvernorat, ukao gouvernorat warenge funvu muhimu, harumwa ze ndrongoo izo, wa urisaidia hama nde heli ye mwanama Antoine yazamba, nono, rifanye mabundjilio mendji humu, harumwa ye projet iyo, warisaidia wo namna ukao nge toshao, sisi ngari shukuru ze juhudi zahao. Halafu ye projet rihundru, na mke makini harumwa ye budget, parce que rihundru ye projet, rihundru 75 millions de francs comoriens, yo nde budget raiparisa naye sirikali, Irudi wananyasi wa SADEV, wanu ndo ndami nao pvanu, ngwaona funvu lahao wadjo kandza walikaze. Oharumwa ye budget iyo na 41 millions, okao pia ngedjo ka ufanya 110 millions, radjo shinda rifanye le maximum de choses, no rishinde ritie randonnée iyo, namna pvokao we mweheni mkomori udjo henda, ya tamani, yende ya tembeye oharumwa ye zone iyo, ze 73 kilomètres izo, sha yashinde yadjuwe uka hakikatan, ufanyiwa ndrongoo pvokao, wandru pia ngwadjo zirambua. Apvo ngamdjo nikaye mwanama. No, eka randza riwaze, kaya, e budget ya shisiwa sha Ngazidja he daula. Ngarwa kwa muhima mimi. Sha rundru bahati, kwa hiyo bahati, riwafikiana ukaya madama sirikali ya Komori, sirikali ya he daula Komori, ngwana mkataba ne daula Farantsa, si udja hundra mkataba, ila amba coopération décentralisée, ndasi na ze régions, ne ze communes, mabavu. Apvo, utajiri wahatru, gouverneur Ngazidja, na rashinda, rafanya mikataba iyo, wala wariamini. Zinu wakati rwasili yo, luka rifikiri hale, ndasi na wandru, rifanya ze hazi, ze atelier nilimwambao, she ze atelier wakati zifanyiwao, ngawila suivi. Si namna rikofanya hazi, pvahia comité mbili ndraru. Pvapvo comité institutionnel, yaani ya he sirikali ya Ngazidja, ne sirikali ya he le bavu au ya he commune, ngapvo comité de suivi. Ono, comité de suivi, ikao ndo urongoa zinu ngo, ne comité de pilotage. Apvo izo nde mana pvoko ze hazi zahatru, wakati riko uzamba, rizitra ndziani, pvala zinu ngo pia zipangwa ngizo tayari. Donc, eli bahati rahundra. Madela tekeleza, pvanu ya howa iyo, sha déjà nga wandru walo harumwa ze hazi, actuellement, ikao lazima kwake pvanu, sha watsaha ruhusa, mana ngo harumwa sur le terrain, wafanye ze hazi izo, wandru wanikwe ze hazi zahao. Na pvanu e bahati rahundra, ndapvo kaya itsanganyiwa na inu facilité emploi, ili heni mnadjana yashinde yahundre nafasi, harumwa ye tourisme inu, harumwa ye projet inu, rangu wahe sport, rangu wahe loisir, pvanu eka ngapvo, c'est vrai pvoka hatwari, zo kweli, sha madama e terrain ibalizewa, ngandzo pvire pvanu, eka pvire pvanu radjina pvo utawo dza sha ajali. Sha izo pia ngazo ka utundwa, ili wandru wahundre namna pvokao, eze ntsu ntsanu izo, wandru ngwadjo waswili. Apvo tsikandza ntikelize kaya rundre bahati ya coopération décentralisée iyo, ngaroshelo marahaba, ngapvo barnamaji zindji ya shino ndziani, sha inu madeli zatekelezwa pvanu, ripase commande, rifanyiwa schéma directeur, e namna djedjo kwa shinda ribasa we tourisme Ngazidja, zinu pia, apvo zeze actions zikofanyiwa, zidungu, ila schéma yahantsiwa, yafikiriwa, raiwafiki, sontsi pia, yakubalishiha. Yapvo karidja tawa, apvo ze moyens, wakati schéma ifanywa, sha ze moyens tsina ngazidjulwao, mdjo ka muhadja na pvaka les assises internationales ya tourisme, wani tsudju, waka pvadja wandru wendji kabisa, wao pia, ngwa uhashiri, ngwa dunga ze zinu, yapvo bila shaka, wo ndo utajiri ulinda, sha tsi ndo utajiri utsonu wa pvaha, ndo ruka hundra, no lo ndziani udjao. Fikiri ukaya, ye masuala ya uziswa, rishinde relewe ka leo djumwa. Na pvala ngapvo point ya pvili tsena, ridjoka handza riendelee nayo. Donc, du coup, apvo ye point ya handani, ngayi kaza ukifu pvanu, yahusu ye randonnée ya traversée du Karthala. Nafikiri kaya mshindi mhundru maelezo zaidi. Ngapvo ye communiqué de presse, ikao, ngamdjo nikiwa yo, pvanu hapvisaini, ili mshinde mweze naye upezo, na wonesa ukaya pvanu ye conférence de presse ya usiku wa leo, yinu ya wonesa ukaya ye tarehi 12 ya octobre, ngapvwadjoka hwendelea ye mwonano muhuu waho wandru ikao ndo wahusiwa harumwa yeze habari zinu zontsi pia, ntsini mwa ushangirizi wahe gouverneur wahe lesiwa la Ngazidja, Bibi Sitti Farouata, hunu gouvernorat ya Ngazidja, hunu palais ya Mdrudju, rangu ndo pvo sara ruza kasi ya kuhundra shinda za djiyo. Apvo nge apvo ngadjuwa ukaya ngapvo hama nde zinu, ushinda zibatsauhe, ushinda wandru wazelewe, ndeka leo, ye zimbawa za matangazo, zishindi zieleza namna ya lazimu yeze ndrongoo zinu, nde mana ka usiku wa leo inu, omwonano unu ufanyishiha. Apvo pvaha inu, eka ngapvo interview ndo kandza mwifanye, ifanyishihe haraka, hauka leo djumwa, ritsowahi riendelee ne point ya pvili. Assalamu alaikum. Pvala mwe point ya pvili, e gouvernorat ngarilindao délégation djoka hudja, iparwao Mission Verpon. Mission Verpon, ilo shirika la kantsi la ubasaua le dima handani. Na wadjau no ulekeza ulanga, ino waparwao environnement durable. Halafu ngwarumwa ndrongoo za expertise, namna umtwala dima ndalipvi djo faima landa hupvi, na ukandwa sani wawane na inu F2, inu wana ilio ulanga kwe mwema, na inu wawane na inu taxe carbone inu. Donc, harumwa ye mission iyo, ngapvo, ngwaluka kwa wandru 10, sha ngapvo mndru mdzima mashuhuri kaudo harumwa ye délégation iyo, uparwa Teddy Riner. Teddy Riner, wo judoka, ikao, eswala, ikatsi 10 fois, 11 fois champion du monde, trois fois champion olympique wa judo. Wo, c'est un Guadeloupéen, il pèse plus de 100 kilos. Yo djuka udungana ne délégation iyo, ili yake sorte wa caution morale. Ndo djuka uporte mission iyo. Halafu rifanya namna ukaya eka hadja, washinde wahundre wakati waonane no ushababi wahe sport, no ho msomo, wakayo wandzo ushababi no nondo. Sha wadjau, pvala raisi, ngena kana barnamaji ya ukaya un citoyen, un arbre, raya, heni raya, mndru mdzima, yapvo wafikiri wapvabuhe wakati, wende wawale miri, hunu Hantsindzi, wakaya wadjau ngwandzo rihifadhwi uso wa mbwa. Haizo, émission iyo ngayidjo hudja rangu le 8 hata le 13, mkinisha ndje zene ntsu ndzima ntsu mbili. Almuradi, e muhimu nda iyo, ndo uka ngwandzo wadje wabasawo ele dima, wabasawo tsena ne namna ushinda wandru wahifadhwi ulanga, no mkontsi ndo pvanu ntsi dju. Wa wandru wakantsi, wapvo wafanya hazi ya manda inu wandzo wadje waifanye Maroc. Pvala harumwa ye plan commun émergent pvafanywa ndrongoo zindji zahambwa, ngapvo wandru wadjitayarisha, wao wende wafanye mtwalaa, wahundre mapesa ili udja wafanye, shinda wafanye hazi iyo, waritsengelea ili dje ruone namna dje ruka ushinda rihifadhwi shisiwa shahatru, wadjau, shipvwe ngayo wadjau. Haizo kanga masuala, sha muhimu nda iyo. Naam. Amali hili, Monsieur le Conseiller Azam, hama mdjuwa ukaya bibi gouverneur wahe shisiwa sha Ngazidja katsusa ze jitihadi yafanya mikataba mbali na mbali, ne mabavu harumwa ze ntsi mbali na mbali, kwa mdjuwa ukaya pvanu, e gouverneur ngwaona limite he mikataba. E daula ngwafanya mikataba he ze ntsi, he gouverneur ngwafanya mikataba baina he ze commune ne mabavu ya he ze ntsi. Nge baada yapvo, baada mikataba ifanyiwao ni bibi gouverneur, hafanya mkataba mandili ya zamba, rangu mwezi wa août 2023 pvanu, ene na wanu wambwao Verpon. Inu zama, ka unga mdjuwa mandili ya zamba pvanu, pvanu wandru wafanya ze sport, wandru wafanya utamaduni, walo wa hodari, ngwaona nafasi ya maesha. Halafu ngwedi wafanya mazama mbali na mbali ili wadosaidia. Yapvo nge Teddy Riner hafanya shama, inu wambwao Verpon, ngwao wendji. Halafu baada mikataba yafanya hama na bibi gouverneur, wakubaliana udja pvanu ntsi dju, wadje waone namna hulanga uliyo, ili washinde wasaidie e namna wadjo wone wa ulanga, wasaidie namna ya kuhifadhwi wa ulanga, ne namna ya uwala miri, ili wasaidie ntsi. Nge wakubaliana wadjadje pvanu ntsi dju, amadili zambisha pvanu, wadjo hudja rangu mwezi 8, wende mwezi 13, hwenda mwezi 15. Wadjo wonana, ndawo na gouverneur, wadjo wonana nde mawaziri, wadjau ngasina bahati uka wawonane ndaye ne rais wahe daula, ili yadjuwe sha wapveha, ne zanzima zahao. Amadili zambisha pvanu, ngasina anzima ya ufanya, ya uwala miri, omdjini Hantsindzi, she barnamaji ya usiku raha ketsi précis, izo pia ngarombo Mungu. E daula wake yapvo, wandru pia wake yapvo, waone namna yahe ile shama linu lahadja, zanzima walo nizo. Yapvo nge ika uladhimu, wandru pia wazidjuwe, pvanu ntsi dju, kaya ngaridjulao ni wadjeni wao, wadjeni uka ngwadjo wasaidie namna kuhifadhwi wa ulanga, namna ya usaidia entsi ili ibasauwe harumwa ulanga. Wao ngwadjo saidia namna zindji, uka ngapvo ulanga ubala janibu zindji, ngapvo msiru, ngapvo ledima, ngapvo ibahari, izo pia ngwadjo udja waone namna wadjo shinda wasaidie namna uhifadhwi wa ulanga uwo. Insha Allah Taala, izo ndizo habari ra dhumania rimpareni mdje mzienshi. Rifanye en français ou c'est bon ? Je commence. Naam. Assalamu alaikum. Walanga mdjendjeza mbapvi ye collègue wahangu, délégué Papa. Bakar Abdou, directeur en charge du tourisme. Tsika absent depuis le matin, shaya pour des raisons zalingana na zinu hizo, parce que j'étais avec les communautés concernées ce matin même, les associations communautaires, yahe, ala nudjo kobe retracé. J'étais obligé d'abandonner ici, d'y aller là-bas. Ça a été très important. Bon, ama mdjo djibu haku hawendjeza mbapvi zinu za délégué Papa. Hama nde namna zionesa apvo Verpont, ngapvo volet zindji ikao Madame la Gouverneure ngena souci yahazo. Izo ndrongoo ikao ngazi intéresseo e population directement ya Comores, ya Ngazidja particulièrement. Hama nde volet yahe environnement, quand on dit environnement, apvo ngapvo projet yapvo ya adduction d'eau. Ikao iyo tsi rêve pour Madame la Gouverneure, ukaya ngaridjuwa ukaya ha initié projet avec les populations zahe itahidi, apvaha inu ngiyo ha daraja za hadju, apvo wandru kwana ukantsi wado amba ukaya iba zinu tsi nda zila projet, izo ndrongoo zo mndru enda yaone ukaya c'est grâce à Madame la Gouverneure, nda ine ze communautés zahe itahidi, na ONG hama nda zinu, e projet yo ngiyo ngaendeleao, ngiyo en forme. Wanu pvao, mongoni mwa ze ndrongoo ikao wadja pvanu waswili pvanu Komori, nga iladhimu riwanike ngasina projet ya adduction d'eau. Apvo randiso contacter ze communes, ikao ngwaona problème ya madji, ili ridje wafanye dossier, wadje waisoumettre. Yahe le dima de même, rihisa randzi juzi iyo, randiso djimettre en contact ndasi ne ze coopératives agricoles. Uka ngwao tayari, tsi usaidia mwanadamu mdzima. Sha ngandzo nde ze regroupements ridjo uka ngizo, harimwa ze zones agricoles zahatru, surtout ndo wandru washe, tsi ndao bahi. Sha ya iyo, rihisa ri identifier certaines coopératives, wahe mabavu yahatru, ikao ma actifs hakuu, ili rihundre zone agricole par excellence, haina mahala nidjo parihaniha, pvadjo djo uka visibilité, sha tsi mna projet uka mndru mdzima hasaidilwa na mbewa swadjau, sha ridjo uka ri identifier quel produit, région fulani idjo ukiri, wandru wanu ngwao tayari wahi soutenir. Nge apvo izo tsokandza nifanye mba précision iyo mbapvi, usoni mwa e délégué Papa yezo yahamba, ili wandru wadjuwe ukaya, wandru watsidjo shangaya. Karamba environnement, inu tsi wandru wahunu waelewa uka environnement iyo ndrongoo ya uwala miri bahi. Apvo izo pia ça entre dans le cadre yahe environnement. Le dima, e madji, donc, ngena iyo yahe miri, iyo sha tsi environnement ya miri bahi. Ndeze ndrongoo pia ikao ngazisahilishao e environnement. Ngapvo tsina ukamle haku sha tsikandza nifanye précision iyo, usoni mwa e collègue wahangu hizo ya masala. Pvo masuala mayili. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Handani, namshukuru ya Mwenyezi Mungu na mtrume mwenye rihansi pvanu. Hata makati yanu djeri hundre ze projet kauli zatulwa ndziani pvanu. Sha le suala la mwando langu ndo ukaya ngasi pvanu, ngarivumbuao ndrongoo za tourisme na environnement, na projet zindji ikao mzitria ndziani, ili mdasa we mbapvi yentsi. Sha ndo humredjezani mbapvi, harumwa she sirikali ya Ngazidja, ya ukaya pvanu environnement, yo utundwa, nge wakati ule djo dasawa. Ukaya humwisizoni pvanu, ngapvo midji mindji, idjihundra harumwa bahari isa yangamia. Midji yangamia. Ne sirikali ya Ngazidja, ne sirikali ya juu, ngwazidjuwao. Ye leo ngamdjo kodja mfanye projet ya tourisme, ya ubasauwa tourisme, na pvo pvanu tourisme, ndo wanadamu rangu wahifadhiwa. Nge wakati ula radja fikiri projet. Ngamtsomonesani récemment pvanu, ngapvira à peu près ngasina 2 semaines. Mwone zadjiri Ntsaweni, e madji yahe yato gendarmerie, mwone zadjiri Bangwa Kuuni, mwone zadjiri Fumbuni, mwone zadjiri Mitsamihuli pvare za mbao. Ye ondro ngamafikirao dje, na yo nde kina environnement. Yo nde kina tourisme. Akaba nize projet zinu mfanyao, yo tsi mbi. Sha handa neze projet tsena, mtrende mtunde maranya rangu. E maranya ngwayenshio dje, harumwa midji yahao. Haswa tandwa djundra mwa midji yambwa. E midji yambwa, isa iheo midjini pia, isa indjao midjini pia irenge. Yapvo ngatsidjo ka udjumwa tsudo fanya projet, na hunu nge bidi tele hifadhwi wanadamu. Donc, tsikandza nisemba pve sirikali ya Ngazidja, yeze ndrongoo izo ngamzifikirio dje, ha uprotéger wanadamu wao rangu nge wakati ula redjeri ndjia harumwa tourisme. Wakati pvanu, nge bidi pvake mwanadamu, wewe, pvadje pvake tourisme, pvadje pvake tourisme. Sheka kapvatsi wanadamu, pvo kamna kata tourisme. No emidji iyo déjà ise ha madji, yo le suala nakandza nuzise par rapport nezo ikao, ze projet mlo nizo pvanu tukufu. Délégué. Naam. Naam. Assalamu alaikum. Idjiliyo haku ne suala iyo. Ngamnyandisule djawabu. Uka pvanu, ni kweli, apvo wanadamu pia ngwao wastaarabu. Nuko pia, pvanu kiri, muhabili baha mhono mbuya tsingo. Lwashe tsodjao. Sha pvanu ngadjo document inyunge. Zo document idungo tsi dusuka tsome mhono wa. Lazima zidunge. Bwana nakandza niwasulinde. Zo kweli, e bahari nge yawo, apvaha harumwa emidjambo. Sha, na emidjambo iyo pia ngiyo mahala kulo na zama. Sha he, uja kuhifadhi wo ulanga. Apvo ngenge lazimu ze document, zahe zama zinu, wandru wadofanya document wepve haunu. Rehidja, sha pvanu, sirikali ya Ngazidja, we sirikali ya masiwa, tsi doka wadozungulia, dja wezungulia, wefanya, eni ndrongoo pia zidjo kutsahwa, ngazitsahwa par des documents. Pvanu hoda ratsahe msaada mahala, kana zoenda reme dja udambuka, ula hu, udjiri mkiswa fulani. Sha emkiswa idjiriyo, ngandzo idungane na document, na devis, na ndrongoo zindji za lazimu, zi présenter wo mahala, ili runde misaada. Iyo nde sharia ntsi sisi, pvanu, hunu gouvernorat doka, litsaho msaada. Wahanyu mazama maendeleo yalo midjini, wandru walo na ze problème, waridjuze hunu, pvatsu ritsahe ma partenaire, ritsahe sirikali ya dju, warisaidie yo montsi. Eza pvili, apvaha inu, huramba uka ngarandzo rihifadhi wo ulanga, ukaya pvanu, mngoni mwezi djiriyo, wandru kwatsufanya attention, wandru wo haku karibu ne bahari. Izo pia, lazimu wandru warenge ze hadhari za lazimu, parce que wanadamu pia, watsingo djiruhusu, wawahe namna wandzao, wafanye zo wandzao, pvatsina uka wadungu sharia, tsoka ushontsi. Ungeze ndrongoo izo pia ngandzo zihifadhiwa apvaha. Yo nde mana kungaritsaho ma technicien, ma expert, ili wadje warisaidie fikira, e namna ya huhifadhi ulanga. Ulanga huhifadhi, apvo ngandzo releziwa. E namna ya uwaha, releziwa. E namna ya hwenda ho baharini, wakati ya lazimu mndru yende, wakati ya tsu lazimu mndru yende. Zinu zahe misaada, madeli amba misaada, ine nafasi ilo na yentsi yawo, ine nafasi ilo na gouvernorat, yetsahao ma partenaire warisaidie, na hubeha utsahe ma partenaire wao, ngandzo document zi présentewa. Eka leo e bahari iheya Tsawe na iheya Mitsamihuli. Sha iyo midji pvoka ngwao mataalamu, na ma technicien lazimu wafanye document, waridjuze hunu, pvatsu sela ritsahe ridunge suivi, eze document izo omahala lazimu, mana wandru wosaidia ngwao. Sha wo, kana tsonda rambo hanyu nyidja uka, lazimu runde misaada, sha nge lazimu riprésenter ze document, ili ritsahe misaada iyo, ridjuze e midji ya lazimu waunde misaada iyo. Assalamu alaikum. Pvala tsikandza nijadidishe mbapvi zinu natekeleza pvanu. Kaya maranya wao, ngwatsongao zinu zedjira, kaya havumbuwa namna ndo wahao. Diwaza tsena kaunu ngwarengo mtsanga ula uwo, ne ze koro, na zila pia. Ngwabati pvokata ngamala pvokata ye, zinu yambwao ila mirila. Mangrove. Mangrove ngazitolwao, na zila pia ndizingarao e bahari, tsi hepvo dju. Itsongo kaya, wanu ngwadji, eshizo wamba ka, on se met en danger. Ya mise en danger. Yo nge lazimu ngapvo wakati pvaka politique yaka tilwa ndziani ya wana no urengo mtsanga, sha idja bahati mbi ula mtsanga wa konkase ngo ali tsena, wanu wadunga warenge yo wala pvapvo, angi hatwari, na yo nde tsunga we bahari heya, parce que ula mtsanga ka usinda yeka obstacle, ka barrière, madji yatsi heye, ngwavura pvao heya, ayi hata, pvanu pvanu ngwa découvrir kanga umala ndo waha nyumba, au ngwatsi pvanu kabala waka plage. Haizo wandru ka uringa harumwa plage. Donc, ngamfikiri hama nde ya handani. Ya pvili, yatekeleza inu kaya ngarundo makirita. Sha si wasi ndo wafanya eze projet, si wasi, ono gouvernorat, ngasina ze délégation, ngasina ma technicien wahatru, si udjua, rifanya ze dossier, sha wakati mwindji, wakati mwindji, si unda inu ambao alerte, msaada, au dandzi likorola ne wandru wahe midji, au wahe diaspora, wadjidjari wa accompagner. Kanu tsi mbwana hatru wasishe, sha yatru sontsi pia, ngapvo kodjo ulawana nasi, unu, i présenter dossier, ngapvo kaozo djo ulawana no pvondze, rifanya festival de commune, oro ndo kayo utamaduni ngo ndono tawa, note festival de commune, ili heni commune, washinde wabasau ula utamaduni wahao. Haizo, zo pia zidjwa udjiri, si udjwa utrendeze dossier wasi ritsaha msaada, sa si udjwa unda hazi zatrendeziwa, délégué yavumbwe madja itsahidi, wapvaka shama sha iparo asko shilo Ulaya, donise dossier yo, no wananya walo ntsi dju pvanu, yo nde wa, nde itsimbwa, ibaki hata zaidi ya maha kume na, djapva runde bahati, ni gouvernorat, Tanzanie, mkataba watru na Dunkerque, apvaha ngasi harumwa ye, e appel d'offres yakubalishiha, udoka udja fanye ze hazi za utraze tuyau, sha ngasi harumwa projet ya Mohore, sa ikubaliwa ngiyo ndziani tsena wadjau. Izo pia, ndizo ritekeleza ukaya, wala pvwa udja waritsengelea. Sha si udja utsaha wandru rite, nende rwatsaha ukaya ngasi na projet tsa inu, udje rifanye zenda sinao. Almuradi, sisi rikantsi pvanu ili risaidie shisiwa sha Ngazidja, Wakomori wontsi pia, karamba nde shisiwa tsi lwa Ngazidja, uka ngapvo wa Maore, ngapvo wa Ndzuwani, ngapvo wa Mwali, shisiwa sha Ngazidja yo nde Komori. Haizo ndo ukaya, bwana rendao pvanu apvaha ndo ukaya, shisiwa sha Ngazidja shishinde shijikamilishe, rikade harumwa le dima, rikade harumwa madji, zontsi pia. Apvaha ngasi harumwa fursa ya ukaya, madama ngasina ze commune, ngapvo projet za intercommunalité, zarengeza he madji haizo pia, ngapvo projet ilo ndziani, karyamba pvanu, sha ngatsoyamba halafu, wakati udjoka undjia, ukaya ngapvo midji kadiri ya mfukare minane, wakantsi ili wa gérer madji haya pvwadzima, yo nde intercommunalité. Commune kayina udjo di basa wa uyo shenge lazimu wangalie commune zilo mabavuni. Zo nde ze ndzia rendao apvaha, ili risane, shisiwa sha Ngazidja tsike pvanu Mungu ndo angalie mna ifusi wa hahe mbali. Zo tsi ndo rilio. Nde mana pvo ukao inu e traversée inu ngiyo muhimu, hauka itsanganya midji mindji, hata rangu ouest, sud, hata au nord, projet ndzima pvo ukao ngetsanganya wandru wontsi pia. Haizo risana, harumwa eze barnamaji zinu, ritsanganye e maraya wontsi pia, harumwa barnamaji ndzima, wandru wafungane matsa, ili wandru wasane, wabasauwe she isiwa, harumwa ze mbawa zontsi pia, rangu e tourisme, udja le dima, udja e madji, yontsi pia. Marahaba, ngona swala. Swala. Nalike swala, ngono leo shimwa. Ala, riono kana intsi kabla mwando kwa wala umi. No, kidja paro suivewa. Mariono Moroni, ngo wafanyilwa ta mwa he daula nde projet ya nda inisir. Miri walwa mindji, hata na pvanu kapvatsi hata mdzima wavuka. Kandza ridjuwe, est-ce que omdjo kenda mwawale emiri hantsi nzi, nganya namna ya usuivre emiri iyo, itsonda ilala. Tsikandza ni tsifanye préciser barende ni mwashwazise omdjo hantsi nzi, orkwenga tulokana ngapvo, ni mahala ni hwindjika yao, hama de manguruvu yo miongoni mweze miri, ngeno no, habari ya mwende ma. No, mashallah, utsodjibu le suala wawe. Pvanu ya Moroni, ngami conseiller élu, la mairie ya Moroni, pvaka projet ya kandza nise wale miri rangu Beit Salam hata Retaj, Moroni, ya nise pvala Beroni usiha, nise pvala Biscay usiha, madelo hamba, e miri wala idja tobo hari ifugu. Tsika miri kaitsi, de zemvume za kazarengwa. Inu ya hantsi nzi, ya pvahari zambao, wa hantsi nzi wa wasa wa préparer, ngwano wandru tuka wala, ngwano wandru tuka hima pvo, ngwano wandru tuka hantsi ze plan. Différent na inu ya wayamba pvanu, ka c'est vrai, yo hundru mapesa mendji, ya, c'est vrai, PNUD na Union Européenne. Sha ifubu, parce que ngapvo wandru wamba ngwafanya hazi, sha wala wandru e population kwatsi impliqué. Yo ndo randzo rifanye mwe traverser e population ngwa impliqué communauté. Donc yo, ni utsodjibu le suala wawe, inu ya hantsi nzi, rikana bwese deux ou trois propositions za midji ya karibu ne bahari, wa udwa tine wa nkulia, wa une la disponibilité, na l'engagement, na ulakaya ze ndrongoo izo, ziwahusu haku, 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 haku. Haizo, par rapport na inu yahe ya Moroni, ikao yo ika ya kisirikali ne commune ya Moroni, Mtsuhara, na wandru wendji, sha wala wandru ma bénéficiaires, no ndo kohamba wala wenyi ze ndrongoo, wadjihundru kambwe se kazidja wahusu, wandru wala wadjafanya hazi, wala za kila, wandru kondre faida ndao. Donc, ambwe se kwadjaona e muhimu, ne faida ukaya wo wakari mwezi zila wazihimilie. Donc, no mndru adja walo, mndru adjina pvuwa latsa, au ende ha, na bali mna buze ende ha Alemani. Izo pia zitongo kaya e projet wiyo, amfikiri mbwe se atanga boza kaza kaza wala mshafinga mbwe se avuka ya sabahi, c'est fini. Na yo ika ifanywa mada pvanu, projection, ndrongoo pia na atanga pvakandze tula mwezi université, ntsudjua pvaha usane, sha amdjokaya yo projet yakaya miliwa na wandru ma experts, na badabiti, na wandru wasaya, na université nao pia, sha madeli wahamba, voilà, ifundziani, akaya wala wandru pvoko ika lazimu wahimilie, washangirie, rangu ila mairie, udja no maraya wao, wantsi ke lazi idjo ifanywa ni wandru, une entreprise ndo wadjo préparer, donc c'est kazidjari husu. Nafikiri hama ndiyatsonga, okao, pourquoi le choix ya hantsi nzi, nafikiri hama ngapvo dynamique ilo en cours, harumwa ye tourisme na izo pia. Itsongo kaya ngaridjadidishao hazi esa twandziani, ukaya apvaha ina mna ndro endao, ngufanyo ndrongo, hasibabu ndrongo, hasibabu wandru wadjao. Uhifadhi. Ngapvo wandru pvoka uhifadhi ngiyo, wayono ka ngiyo prioritaire, waniso développer na ndrongo waho wa tourisme na iyo, wadje impliquer nono ndro harumwa zi hazi izo, rifanye sho abasha ukaya ngari rafanye iyo, sha karisuzi yapvo. Karisuzi yapvo. Inde handa rifanya harumwa gouvernorat, rondo kaya madama inu fikira tsena kala ya chef de l'État ya Tanzanie, basi parfanya kwa ndo handani, na yo hatia mwandoni un citoyen, un arbre. Donc, rono kaya wanu madama ngwadjao, na Teddy Riner, mndru pvokao ngudjulwa harumwa ulemengu kamili, akede bali ya égide ya Farantsa, ni ya ulemengu kamili, rono karenge possibilité inu, rundjulo shababi, ne maraya wontsi pia, ili wadje wake mongoni mwe hazi iyo, ike shwabasha ukaya wasambwe se, yo hazi pvoko ngedjo uredjei kadwasa na kadwasa ya, ngatunda emabavu wadjo ritsengelea, sha muradi madele rahamba, zinu pia ni tulonziani, si 40 fanya zinda cinéma mère. Apvo c'est en communication, na collaboration, na concertation, na cinéma mère wahe ze commune zo 28 za Ngazidja. Aho ndjize mna nukta wa dakika, harumwa wo ze taratibu zinu za uhifadhi ne suivi. Wakati rizamba unu, gouvernorat Ngazidja rifanyisa en partenariat ne ministère ha aménagement, isa rifanyisa formation yahe ma agents ze commune. Eni commune renge waili, rifanya, c'est 28 fois 2, rifanyisa formation ya wanazidjana 56, formation urbanisme. Ngaridjo mettre en place service izo, haraka haraka, harumwa mezi mili ngaridjo mettre en place. Apvo wakati wo suivi ngendo yakena ze commune, wadunge namna ya kuhifadhi ulanga, namna ya wa, surtout wao waduwanikwa shwabaha, sha uka, apva eni mdjo kawange lazima kena permis de construction. Permis de construction, ngela wao à la mairie. Ha sharti zindji. Tsidutsoka mndru yatsi nambe kawandzo awahe. Sha ngwadjo kutolwa ma technicien, wende wangalie mahala, ye unu ngudjo korumiadje. Zo pia ngazidjao, he daraja, he ze formation wafanya. Epvo nge ngaruona uka apvaha inu, zinu ngozidungwa. Na pvanu nge lazima pvahe, e akili ya mwanadamu ido fanya hazi, madeli wahamba. Pvanu tsitso nda rifanya ndrongo pvaho ndo profiter umenye, udo amba uka pvanu gouvernorat, pvade gouvernorat ngiyo hunu. Ngarandzo sisi ridja rifanya projet, yo hu mdjini hanyu, nganyi yapvo, re commune, re chef de village, re mndru fulani, ngamwona, halafu ngamndrontsi wakati ula mbia mdo profiter mwe de sirikali hula re ya Ngazidja, re ya daula kaona kwatsina suivi, pvanu suivi nde maraya, ikarifanya ndrongo, apvo nge lazima maraya pva wadunge wahifadhi zinu ngozafanyishiha. Zinu za habari. Ewa, fikiri ukaya wandru washindi waelewana, ye masuala yashindi yadjibulwa. Ngamdjishilizana mbe ukaya, pvanu leo, rika udja ri annonce, ndrongo ika ngazidjo ufanyishiha. Yapvo eka ngapvo na masuala yasa yadjo kauzisiwa, yapvo wale mahafali wayo, wandru ngwadjo udjuwa uzisa ha uradji, ye masuala kao yapvo siku iyo ngayidjo kaunanulwa ndrondrondro, heze mpande zontsi pia. Na uyesheleza ukaya ye délégation, yaani ujumbe wa Vercon, ngudjo waswili pvanu ye tarehi 8, idjo ka nde mfumbili, yapvo holiho ndaula muhimu rinikao ujumbe unu, na zile ikao ndo wadjo kaudja wazifanye pvanu ntsi dju, ridjo muombani, ridjo mtsahani, ngarimlalikaoni, sha ngaridjo humdjuzani o wakati, na emahala ridjo humrengani, rende hotera, rende ra walahiki, ha ukaya ngarinikao muhimu hakuu, nana ngapvadjo fanyiha namna ya ukaya, wahisi ukaya ngasina muhimu wahao, djeli pvoko pvao, ngwaonesa ukaya, ngwaona muhimu wa usaidia ye lisiwa la Ngazidja, na weka usaidia lisiwa la Ngazidja, apvo iyo nde ntsi ya ukaya, mwa lisiwa la Ngazidja, owandru wontsi pia, ngwaenshio, dja hama ndeheli masiwa yasaya. Apvo nge mpaka lapvo ngarimbesheleya uni marahaba, holiho ndjitekeleza, holiho mono muhimu wa uka pvwadzima nasi, ri partage ye ze habari zinu, na umwambiani ukaya apvo etarehi 12 ndo pvaliyo muhimu mhuu wahe randonnée du Karthala, idjo ka le 12 octobre, rangu ndo pvo saa 3 za tasi, yapvo rimlalikani, na ngaridjo humparani tsena, ha mdzima mdzima, rimnikeni ye terme, namna ikao ndo zidjo ka upvira. Ne mfumbili wadjau rimlalikani, apvo mpaka ngapvo ranyi, waridungao, ho malahoni hao, hangao, hangao, ngarimbesheleya uni marahaba. الأولين محمد. Apvo ika ngamwandzao interview, ngapvo tayari ngwadjo. Ze communiqué de presse ngizo na attaché, hein? Zo mbili. Ah oui, oui, c'est ça. Oui. L'intégralité. C'est un journaliste. Katsina, c'est bon. Aïe, aïe, aïe. Assalamu alaikum. Ni kausa mkele dzina ni fonction kangauniya. Mi upara Mohamed Zein, sha mi djuha dzina la Papa Kais, mi conseiller spécial wa Madame la Gouverneure. Kandza ufanye ujimlifu uliho ufanya point de presse leo, onese umuhimu he point de presse. Rifanya point de presse ya événement mbili zoka upvira hunu Rodju. Doka handani hunu Ngazidja, ngapvadjoka tula ndziani ya howa ya 12 ya mwezi unu octobre. Cérémonie djoka ulansewa, djoka utrandziani, mpango paro traversée du Karthala. Yaani, yo ndzia ndzo ibulwa, ili wandru wende harumwa ya Karthala, warohe yapvo, wende harumwa hata ulanda Ksale. Yahe parcours ya mwando ya Karthala, yo ngedjoka kana ntsu ntsanu. Eza saya, yo randonnée za siku ndzima hau ntsu mbili. Doka ya rangu gouverneur yakantsi, hatsaha yadunge plan émergent yahantsiwa, ukaya wandru wabasauwe tourisme no utamaduni. Haizo ritsaha, rifanya commande ya schéma directeur e tourisme ya Komori ngedjo développer dje, rifanywa e plan iyo, e schéma directeur iyo, ni association paro Tourisme Sans Frontières, itsaha namna ya usana ribasauwe utamaduni ne tourisme. Haizo imongoni mwe ze propositions zalaiya, ikao hata mwaha djana pvakaya les assises internationales du tourisme. Halafu apvo ya hawa iyo ngadjoka uonesa enamna leso ilo djoka uroha, hata mwe Karthala na za saya. Wadjau ya hawa iyo ngaidjo onesa tsena ze stand, djoka ukana ze diverses communautés, yaani, mujtamaa uliyo harumwa ye traversée iyo, no wandru pvoka ngwadjoka hundra hazi, hau utajiri uhusu ne traversée iyo, Rangu ze agence, udja ze loteli, udja ma guide, udja wana wontsi pia pvo kao, awe programme para faciliter emploi ikao ngwa mongoni mwe projet iyo. Ikao tulandzia ne gouvernorat, sha msanda wahe SADEV na CADEV, ili wandru wasane, watsanganye nao nu ulanga écotourisme, wandru wasane wabasa we tourisme, wadjau ne agence ya parcs nationaux, ikao, traversée inu ngaipvitsao mahala pvokao ngapvo aires protégées zahe daula Komoro. O mpango wa pvili, rangu mfumbili idjao, ngapvwadjao délégation iparwao Mission Vert Pont, wao ngwadjao, haudja wasaidie namna uhifadhwi ulanga, na namna ubasa wale dima, wadjo fanya recherche pvanu ntsu dju, ili risane ritrendziani barnamaji ya ubasa wa ulimaji, na wadjau na hifadhwi ulanga, na patrimoine utamaduni. Sha ha muhimu wadjau, ngapvo mndru ikao nge pvo harumwa délégation iparwa Teddy Riner, c'est un judoka, Mfarantsa, sha Guadeloupéen, ikao yudjulwa, uka ngena, bese harumwa médaille 10 zahe championnat du monde, na bese sita ntsanu zahe olympique, harumwa judo, uka udunga ne délégation iyo, wadja wafanye mtwalaa, warifanye ze proposition zahao, namna wadjo ushinda wasaidie, unu mpango wafanya Maroc, wakubalishiha, wapangayo, de mana wadja warisaidia wadjau, ila iya ukaya yo projet za proposé wa harumwa ye mkontsi wa Kafarantsa wahe Plan Comores Émergent. Nao, ngapvo wakati muhimu, ndo ukaya raisi wa daula hakana barnamaji ka un citoyen un arbre, heni ran ya mri. Yapvo, bila shaka, ngarukandza nira wale miri, harumwa ye uswamba wa ntsindzi, ndasi na chef de l'État, na wasaya, na madhwamana, ne maranya, no shababi. Ili wakati yari maudu risane, namna ushinda rihafadhwi uswamba, ba ngapvo djo hatwari zindji. Yo mongoni mwa ze ndrongoo zikao tulandziani, ngarifikirio, eka zikiri renouveler, hazi iyo, maha idjao wadjau. On veut savoir l'objectif de cette point de presse. L'objectif de ce point de presse, c'est qu'au niveau du gouvernorat de Ngazidja, on a deux grands événements qui vont se dérouler la semaine qui arrive. En premier lieu, le jeudi 12, nous comptons lancer publiquement la traversée du Karthala. C'est une piste de randonnée qui va aller jusqu'au Karthala et qui est prévue d'une durée de 5 jours avec des haltes dans certaines localités. Mais aussi, il y a d'autres randonnées d'une journée ou deux jusqu'au lac Salé. Là, actuellement, pendant qu'on fait le point de presse, il y a une délégation d'experts qui est sur le lieu, qui prépare déjà le balisage. Et donc, avec SADEV, mais aussi avec Oulanga et les Amis de Nibadjou. Donc, notre propos, c'est de préparer cette réunion du 12 où on va lancer publiquement cette traversée, expliquer comment ça va se dérouler. Donc, il y aura les discours, après, il y aura des stands où on pourra avoir toutes les ressources humaines et professionnelles qui gravitent autour de ce projet de traversée, que ce soit les professionnels des guides, que ce soit les agences, les tour opérateurs, mais aussi les communautés avoisinantes qui vont promouvoir leur artisanat, mais aussi leur patrimoine. Et donc, on va présenter ça le 12. Et en fin de cérémonie, il y aura un atelier d'animation avec comment préparer la tente, comment préparer le sac, comment préparer les vêtements, comment se préparer pour faire cette randonnée-là de 5 jours. Donc, il y aura tout un atelier qui sera présenté par, que ce soit le scout, la fédération d'athlétisme, mais aussi les conditions de sécurité avec la sécurité civile. Et il y aura aussi un moment, c'est, on va lancer le marquage de balisage, parce que comme tout itinéraire, il faut un départ et une arrivée. Donc le deuxième point, nous allons recevoir ce dimanche une délégation d'une mission Verpont qui vient au pays pour prospecter en matière d'agriculture, d'agronomie et d'environnement. C'est une mission qui a fait ses preuves au Maroc et qui vient faire une étude approfondie sur la qualité du sol, sur tous les avantages à tirer par rapport à telle terre et tel produit, par rapport aux régions. mais aussi par rapport aussi à l'environnement, comment préparer une taxe carbone pour éviter la pollution et puis aussi protéger les fonds marins et protéger les rivages. Donc, il y aura Teddy Riner qui va accompagner cette délégation. Teddy Riner, c'est un grand compétiteur mondialement reconnu. Il a été 10 fois champion du monde en judo, cinq ou six fois champion olympique en judo. Et il va accompagner cette délégation. Et par rapport à l'initiative du chef de l'État, dans un slogan qu'il a martelé assez souvent, un citoyen, un arbre, nous comptons en sa présence et la présence de Teddy Riner et toute la communauté, et surtout les jeunes, valoriser l'environnement en faisant une séance de plantation d'arbres à Ntsindzi. Teddy Riner rencontrera aussi l'élite sportive et plus précisément la jeunesse scolaire et sportive à l'INJS. Tout ça sera présenté très prochainement dès leur arrivée. Merci beaucoup. Sontsi ngaritsungo fanya hazi za wandru, sha. Shakina ukiri. القسم العربي لجامعة جزر القمر. تكلم. Direct. Nabo ngo kufanya direct wala kufanya direct. D'accord. Transporter les gens. Ok. Il y aura trois pick-up là avec Comores Telecom. Waangalizi watukufu, ikao ngamdungao ye 5 sur 5 Fumbuni Media, apvasa ndirendao na ukaza kifu ye ompango wahatru rakana leo hunu Mrodju, nanyi mka pvwadzima na zwiki watru, waka umwelezani ze barnamaji ikao nde zapanga omonano wa leo unu. Maelezo zaidi tsena ngaridjo udunga yezidjao usoni ho handza ya Rabbil Alamina. Ze djamaa pia salam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.